Geiht noch. Ja, ja, denn hest du Bischop west. Ja, weet ik. Un? Ja, bi Rossmann ween. Ja, un hest du kregen? Wat sull ik denn noch halen? Ja, dat Shampoo. Ja, dat heff ik kregen. Aver of dat mien Hoor noch weer wassen lett, ne? Dor steiht in Koffein, dat hett ja in Koffje, ne? Ja. Dat sull dat helpen, dat dat weer wassen deit. Ja, du, wenn dien Hoor ok neet wasst, villicht wasst Verstand noch en bietjen, ne? Ja, dat kann ok ween. Aver ik bün nu bi Rossmann denn so dör de Regalen slennert, ne? Ja. Even so de Döör dör. Ja, so, un dor weren bült ne'e Saken bi, de ik so gor nich kennen do. Aver wat mi düchtig beröhrt hett, dat mutt ik ok ganz ehrlich seggen, dat weer de Kondomständer, Regalständer. Hä, worüm dat denn? Ja, de seht ganz anners ut as fröher. De sünd bunt, de gifft in Geschmacksrichtungen. Ik doch eerst, ik weer in Kinnerafteilung bi Kaugummis. Aver dat weer dat gor nich, wat mi so beröhrt hett. Nee, wat denn? Also beröhrt hett mi, dat ik al lang nich mehr so nah an Sex dran west bün. Du büst so doof. Worüm? Dat hett mi wirklich beröhrt.